Hello students, welcome to the channel. Welcome to oasiseduzone. So আশা কৰিছো আপোনালোকে সবে ভালে আছে আৰু আপোনালোকৰ প্ৰিপাৰেচন খুব ভালদৰে চলাই গৈ আছে। So আজি আমাৰ টপিকটো হৈছে concept of no fault liability. So students, concept of no fault liability এটা বহুত important topic হয়। মই আগতীয়াকৈ কৈ দিওঁ যদিও এই টপিকটো by 2019 amendmentত omit কৰি দিয়া হৈছে, but still ইয়াৰ পৰা question অহাৰ chances বহুত আছে। Because a principle to no fault liability, the principle of no fault liability is itself a very important principle. So let us begin today's video. So students, ইয়াত আপোনালোকে দুটা স্ক্যানাৰ দেখি পাইছে। আমাৰ প্ৰথম স্ক্যানাৰখন হৈছে আমাৰ এপ ডাউনলোড কৰা স্ক্যানাৰ এণ্ড আমাৰ ছেকেণ্ড স্ক্যানাৰখন হৈছে আমাৰ টেলিগ্ৰাম গ্ৰুপ জইন কৰা স্ক্যানাৰ। সো যদি আপোনালোকে আমাৰ এপখন ডাউনলোড কৰে তেতিয়াহ'লে আমাৰ এপত আপোনালোকে টেষ্ট সিৰিজ পাব আৰু টেষ্ট সিৰিজৰ থ্ৰু দি আপোনালোকে খুব ভালদৰে নিজৰ ৰিভিজন ষ্ট্ৰেটেজিটো আৰু ষ্ট্ৰং কৰিব পাৰিব। এণ্ড এলং উইথ ইট যদি আপোনালোকে আমাৰ টেলিগ্ৰাম গ্ৰুপ জইন কৰে তেতিয়াহ'লে গোটেই ভিডিঅ'জৰ PDF তাত পাব। অ'কে। So this is the syllabus যোনটো section B of transport and traffic rules at mention কৰা আছে। So its syllabusৰ গোটেইকেইটা concepts টপিকৰ concept খুব important আৰু in depth যদি আপোনালোকৰ ভালকে prepare কৰিব লাগে এতিয়াও last moment preparation যদি আৰু ভালকে কৰিব লাগে revise কৰি তেতিয়াহ'লে please follow the test series আমি current affairs লগত relate কৰি we are like framing the questions. So let us begin the topic. So no fault liability. So no fault liability, the topic no fault liability, it comes under chapter 10 of Motor Vehicles Act. ঠিক আছে, chapter 10 of Motor Vehicles Act dot চাৰিটা section আছে, that is section 140 to section 144, sorry not চাৰিটা, পাঁচটা section. So these five sections deals with the principle of no fault liability. Okay, so ইয়াত কি কোৱা হয়, no fault liability hoise eta principle which is different from strict liability or absolute liability which we read in law. ঠিক আছে, I think in many of the cases jodi yat konoba law student ase or otherwise bahute strict liability and absolute liability ei duta principle er kotha hunise sake. So this no fault liability is absolutely different from those two principles. Okay, in no fault liability the compensation amount is fixed, but in strict liability and absolute liability the compensation amount is not fixed. Okay, so yat ki hoy, from section 140 to section 144 apnaloke guti relevant provisions of no fault liability dekhi pabo. Okay, so eta let's see what does section 140 talks about. So section 140 talks about liability of the owner by insurer to pay compensation in certain cases on the principle of no fault liability. ইয়াত কি হয়, মই এক্সাম্পলৰ থ্ৰু দি মই ধুনীয়াকৈ আপোনালোকক বুজাই দিছোঁ। আপোনালোকে যদি বেৰেকখন ফ'ল' কৰি আছে তেতিয়াহ'লে এতিয়া লাষ্ট মমেণ্টত বেৰেকখন ফ'ল' কৰা খুব ইম্পচিবল কথা আৰু বেৰেক্টৰ টাৰ্মছ মনত নাথাকে। চ' সেইটো কাৰণে মই যিমান পাৰিছোঁ ক্ৰিস্পত আপোনালোকক কনচেপ্টছকেইটা ধুনীয়াকৈ বুজাই দি আছোঁ। চ' সেইটো কাৰণে ষ্টুডেণ্টছ প্লিজ আমাৰ ভিডিঅ'জকেইটা লাইক কৰিব, শ্বেয়াৰ কৰিব আৰু আপোনালোকে আমাক কমেণ্ট কৰি থাকিব চ' ডেট আপোনালোকৰ আপকামিং এক্সামৰ কাৰণেও কিবা এক্সাম বা কিবা কনচেপ্ট ক্লিয়াৰিটিৰ কাৰণেও আমি আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকৈ ক্ৰিস্পত ধুনীয়া ভিডিঅ'জ বনাব পাৰোঁ। অ'কে, চ' নাও কাম বেক টু দ্য টপিক। চ' ইয়াত কি কৰা হয়, ইয়াত যোন ভেহিকলৰ অ'নাৰ থাকে, মটৰ ভেহিকলৰ যোনজন অ'নাৰ থাকে বা যোন ইঞ্চুৰাৰ থাকে, হি ইজ কম্পেলড টু পে' কম্পেনচেশ্যন। তেওঁ কম্পেনচেশ্যন পে' কৰিবই লাগে এণ্ড হি কেনট ডিনাই টু পে' দ্য কম্পেনচেশ্যন ইন চাৰ্টেইন কেছেছ অন দ্য প্ৰিন্সিপল অফ ন' ফল্ট। মানে এই প্ৰিন্সিপালটোৰ নামটোৰ পৰাই আমি বুজি পাইছোঁ যে ফল্ট নথকাকৈও you are the owner or the insurer is bound to pay the compensation. Okay, so ইয়াত কি হয়, যদি for an example যদি ইয়াত এটা গাড়ী আছে and suppose this is a person, so এই পাৰ্চন যদি আনফৰ্চুনেটলি তেখেতৰ গাড়ীৰ আগত যদি আহি যায়, চ' যদিও এই পাৰ্চনৰ ৰং হ'ব পাৰে যে
পাৰ্চনটোৱে suppose the person A মানে গোটেই ইনচিডেণ্টটোত বা গোটেই এক্সিডেণ্টত যদি পাৰ্চন এৰ ফল্ট থাকে বাট ইন দ্যাট এক্সিডেণ্ট আনফৰ্চুনেটলি ইফ পাৰ্চন এ ডাইজ অৰ ইফ হি ছাফাৰ্ছ ফ্ৰম লাইক গ্ৰিভিয়াছ হাৰ্ট যদি হয় দেন অৰ পাৰ্মানেণ্ট যদি ডিজেবলমেণ্ট হৈ যায় পাৰ্চনৰ তেতিয়াহ'লে নো ৱে এন লাইক what is the matter but the owner of the vehicle or the insurer is bound to pay the compensation. Okay, ঠিক আছে? So this is the principle of basic principle of no fault liability. The owner or the insurer cannot deny to pay the compensation. Okay, aru chitia the person A, if he dies or in the case of permanent disablement, when they will file a claim, when they will file an application of claim with, then the claimant's claim cannot be denied. কেতিয়াও defeat হৈ নাযায়, এইটো সদায় মনত থব. Okay, in the case of no fault liability. In no fault liability মানে in simple sense of in a nutshell the person will be responsible regardless of his fault. Okay, so I hope this is understood ki no fault liability actually ki koi ase ba actually concept to ki bujay je a person ejon personor the owner of the vehicle ba insurer by vehicle or junjon agent jodi tekhetor kono fault na thake but still he is bound to pay the compensation if in what situation or in what circumstances jodi person A suffers death or goes through permanent disablement. Okay, so yeah, the agote before 2019 amendment, the amount of compensation was fixed in the case of accident. Like in the case of death, it was around 50,000, and in the case of permanent disablement, it was around 25,000. But যেহেতু এইকেইটা এমাউণ্ট বহুত কম বুলি প্ৰুভ কৰা হৈছে, চ' ফৰ দেট ৰিজন আমি পঢ়িম ইন আৱাৰ মানে আমি ভিডিঅ'টোৰ এণ্ডলৈকে চাই থাকক, আমি গম পাম যে এতিয়া এই এমাউণ্ট কেইখন চেঞ্জ কৰি দিয়া হৈছে. অ'কে, চ' দিছ ইজ দ্য বেচিক ৰুল অফ no fault liability. Now section 142 talks about permanent disablement. যদি এইকেইটা injuries if the person A or a person in any when he meets with an unfortunate accident, if he goes through or if he suffers from these injuries, তেতিয়াহ'লে it is considered as permanent disablement. Okay, so কি permanent disablement consider কৰা হয় মই এবাৰ read out কৰি দিছো. Permanent privation of the sight of either eye or the hearing of either ear or privation of any member or joint, destruction or permanent impairing of the powers of any members or joint, permanent disfiguration of the head or face. So এইকেইটা situationক or এইকেইটা circumstanceৰ under permanent disablement বুলি consider কৰা হয়. Now ইয়াত এটা বস্তু আপোনালোকে মন কৰিব before I proceed to section 163A that ইয়াত no proof is required for any wrongful act. মানে in no fault liability person or the claimant তাৰ claimantৰ কোনো বা victimৰ কোনো burden of proof নাথাকে. Okay, so ইয়াত কথাটো তেনেকে হয় যে no proof is required for any wrongful act, neglect or default of the person who has died or disabled, because this is the principle of no fault liability. তো সেইটো সদায় মনত থব. Now এতিয়া যদি ক্লেইমেণ্টে অকল এইটো কথা মই আগতেও যদি আপোনালোকে আমাৰ ক্লেইমছ ট্ৰাইব্যুনেল ভিডিঅ'টো দেখিছে তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে চাগে গম পাব যে ক্লেইমেণ্টে অকল মটৰ ভেহিকলছ এক্টৰ আণ্ডাৰতে ক্লেইম ফাইল কৰিব নোৱাৰে. The claimant can also file an application of claim under Workmen Compensation Act. Okay, so I hope this is getting clear. ঠিক আছে, now যেতিয়া আমি section 140 to 145 পঢ়ো, so তেতিয়া আমাৰ তাৰ লগতে আমাৰ section 163A খনো পঢ়িব লাগে. Okay, so section 163A কি কোৱা হয় যে
The owner of the motor vehicle or the authorized insurer shall be liable to pay in the case of death or permanent disablement due to accident arising out of the use of motor vehicle, compensation as indicated in the second schedule to the legal heirs or the victim as the case may be. So, যেহেতু chapter 10, that is from section 140 to section 145 omit কৰি দিয়া হৈছে, so now in case of liability we follow the principle of no fault liability but under section 163A. Okay, now মই আগতে আপোনালোকক কৈছোঁ যে section 163A খন section 163A লগতে 164 যদি আমি পঢ়োঁ তেতিয়াহ'লে মই যে আগতে কৈছোঁ আপোনালোকক কি 2019 এমেণ্ডমেণ্টত যোনটো ক্লেইমেণ্ট এমাউণ্টটো য'ত চেঞ্জ কৰি দিয়া হৈছে, so that amount has been changed to, like in the case of death, that amount has been increased and changed to 5 lakhs, and in the case of permanent disablement that amount has been changed to 2.5 lakhs. So in the case of death that amount has been changed to 5 lakhs, and in the case of permanent disablement the amount has been changed to 2.5 lakhs. Okay, so etu ketia change kora hoise? After or by 2019 amendment of motor vehicles act. Okay, so students, ইয়াত আপোনালোকে ভাবিব পাৰে যদি chapter 10 খন omit কৰি দিয়া হৈছে, then why am I making a video on chapter 10? So since this is a very important topic and this principle is very important, so for that reason যদিও repeal কৰি দিয়া হৈছে, যদিও omit কৰি দিয়া হৈছে, but there are, we have seen in many exams there are questions coming from this topic. So for that reason আপোনালোকে বহুত shortত মই বুজাইছোঁ, so আপোনালোকে এবাৰ very shortত এই ভিডিঅ'খন যদি দেখি পায় তেতিয়াহ'লে I hope আপোনালোকৰ clear হৈ গৈছে কি what is no fault liability, what is an example of a no fault liability, and after the claimant amount after 2019 amendment, what is the claimant amount that has been increased or the amount that has been changed. Okay, so this is all about. So students, আপোনালোকৰ মাজত কোনোবাই কমেন্ট কৰিছিলে কি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ লগত ৰিলেট কৰি পঢ়াবলৈ, so আমাৰ যদি আপোনালোকে টেষ্ট সিৰিজখন ফলো কৰে তেতিয়াহ'লে আমি অলৰেডি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ লগত ৰিলেট কৰি কুৱেশ্যনছবিলাক ফ্ৰেম কৰিছোঁ. so for that reason আপোনালোকৰ যদি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ লগত ৰিলেট কৰি পঢ়িব লাগে তেতিয়াহ'লে you can follow our test series. Okay, so here I have written that chapter 10 in the Principal Act has been omitted as per recent amendment. So thank you students and best of luck, all the best. খুব ভালকে prepare কৰক since competition বহুত high, so ভালকে prepare কৰক, all the best. And আৰু কিবা আপোনালোকৰ new topics বা last 10 days যদি আপোনালোকৰ কিবা revision strategy লাগে, কিবা revisionৰ topics লাগে তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে please comment কৰিব, and যেতিয়া আপোনালোকে comment কৰে, share কৰে, subscribe কৰে, আমাৰ confidence boost up হয়, and we get like our মানে আমি এটা energy পাওঁ new videos লৈ অহাৰ কাৰণে. Okay, so thank you.